Hai teman-teman, jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Selamat menyaksikan. Hai teman-teman ondel-ondel. Sekarang Aye lagi ngembala sapi. Ada yang tahu kagak sapi Aye ada berapa? Bantuin ngitung yuk. Yeay, bener, ada tiga sapinya. Satu, dua, tiga. Sekarang waktunya sapi Aye kasih makan, teman-teman. Bisa bantu Aye nggak, kira-kira sapi Aye maunya makannya apa ye? Ada permen sama coklat. Kira-kira dia mau kagak ye? Sapi mau ini nggak? Bukannya itu, dia kagak mau. Takut sakit gigi katanya. Aye punya satu lagi nih, yaitu daging. Kira-kira dia mau kagak ya? Salah lagi, dia kagak mau juga yang ini. Apa ya, teman-teman? Bisa bantu Aye kagak? Aye punya jagung nih. Kira-kira dia mau kagak ya? Dia kagak mau juga. Aduh, pusing Aye. Sisa stok makanan yang ada tinggal satu doang nih. Si rumput hijau seger. Kira-kira dia mau kagak ya? Wow, ternyata dia doyan banget. Langsung habis tuh rumput. Terima kasih ya udah bantuin Aye kasih makan sapi hari ini. Bye.